Okay. Yeah. Alright, so we can get familiar with that one. Alright, one, two, three, four, or one. Yeah, four, four. That's true though. Daddy corner, not that one. Go on, go on, go here, just sit down good. Sit down, man. That's why. We can use the extra one, so we have two. Or just two. But the extra one can mute and come in for certain song if anything. Good man. Yeah. So then we cut out this one. Yeah, man. Yeah, I can. So, we can start punching. Yeah, man. After the phrase, we punch in. Alright, alright. Free up some Last two we now get. Yeah, so you can pick it. Yeah, man. Yeah. That is good. Yes, no, man. Alright, alright. Yes, Daya. Yeah, man. That's the ancient. But we are the Daya Warrior music history, you know. Cool, man. The people dem what they think. I don't even know where they think I come from, you know. Yo. You don't know. Traditional, original. Yeah, man. Yo, so the man, look, I'm not time, so the man weh deh step, so mi seh, bro, that a different somebody that totally. The man like a go to the Bible. That's one of them, man. People get dem thing there. Yeah. People meet me and call mi Jesus, you know, and stuff. Yeah, dem one a seh, you know. And I just come out of dem. Because you want, like Jesus. Yeah, because what happens that now, the Christ gene in a way. Yeah. We nuh have no more blood. You understand me? Yeah. But what happens that now, the one dem who know weh a gwaan don't want you to know about yourself. So dem teach you about what dem want to teach you about rat and mouse and to call them about moon. Yeah. And that kind of bullshit. Yeah. You know, see, if once it was trying at you, it a come forward. Yeah. That's that. Just live long enough. Yeah. That's how we learn. And the length of the time. And length of the time, the more. Yes, got the fruit. Yeah. Yeah, yeah, you start, you get ripe. Yes. I say, come on. So the longer you live and the longer you become. Because you, yeah, because I get something now, no. The things that, so, when we check the whole thing, you know, dem nuh teach dem thing, you know, but what? Self a teach we. When dem two, when your mother and your father cells come together and start create you, it never stop grow. And when you're dead, it still deh wait. If the right person come take it up and scrape it and do it fi do, it start grow again. You understand me? Yeah. So you right now is a tree, but you're also a seed. Yeah. Same thing, yeah. Yeah. True. Dem do the same thing, yeah, no? But what the reality is it. Because why? Everything, the information in dem cell, dem nuh stop. Yeah. True, man. That's why Babylon try, that's why the vampire man try kill off the DNA. Miseducate yuh and thing. Yeah, apart from that too, dem a miseducate, dem can distract yuh, 'cause guess what now? Dem know seh within a certain time, yeah, yuh a go wake up. Yeah, yeah. So dem a try delay that wake up then. Yeah. So dem can mash up your race, because remember, you know, if you're, alright, you know this, you born from the 60s come down. 75. Right? Alright, 75, yeah, right. And you mature to certain degrees. When your youth a coming up, him a mature at a faster rate because what? Fi him development a come from through you. Which part yuh reach where inna your space? Yeah, yeah. You compare to where him deh. So him a come at a faster rate. Yeah. That's how it go, you know. Yeah. 'Cause in the elder days, you know, things is tougher and steeper and darker. Yeah, yeah. So him rebel sometime. Sometime when him a rebel, him can't rebel, him just keep quiet. But what? When you come, you a rebel all the way. When your son a come, him nah rebel. Him a come set up, him a set up systems. Yeah. You understand? Yeah. Him see what yuh go through. Yeah, him seh, different day come. Yeah. Yeah, man. Yeah, man. You know, the Bible teach you anything about what? Dem put it in a code. Bible tell everything, man. Mi tell yuh seh, you know, my brother introduced me to Psalm 83. Yeah. And him seh, him see that Psalm there? Study it. And yuh see, ah, yeah, man. Tell about the crafty ones. Yeah. The crafty ones, dem hide the thing in your face. How your real name from it? Real name? Yeah. Romeo, man. No, the Romeo one. Romeo Stafford Gray. Boxford. Yes, I supposed to hard, but dem adapt some my last name. One of my brethren, mi, yeah, man, tell us, seh, we round here, so, and we take up Babylon name, man. Well, I know, mi a show yuh something, man. Babylon name, man. If we shoulda, we get back to root, we shoulda take African name. But mi a tell him seh, a we deh inna the Trojan horse. So we deh round here so, inna inside of the Trojan horse, we do whatever fi get done round here so. You understand? We are the Trojan horse. Valid point yuh make. So how we a go change the name? So if we just work with what we have, 'cause that we have. Yeah, but guess what now? The thing is that now, you carry, use to advantage. Yeah, each of we carry a frequency, you know. Guess what now? As we must say, you see your name, you see each time your name announced in the realm, yeah, the atmosphere vibrate at a different frequency to accommodate you. Yeah, yeah. So we can use Babylon name. So yeah, take the space, yeah, you take a space. Yeah, so what that now? Because you have a true name now, your thing dem kinda delay, you know. Yeah. Because remember, you know, Shadrach, Meshach, and Abednego was Adoniah, Mishael, and Obadiah. I forgot, Daddy. You mean Shadrach, Meshach, and Abednego? Yeah, dem original name, and a Babylon name, you know. Yeah. Yeah, yeah, dem did name Obadiah, Jasper, Mishael. Jasper, Melchior, and Balthazar. Wait, see, you give me, see, you give me three. Yeah, yeah, yeah. Out of the six and seven books of Moses, we find it. Yeah, yeah, yeah. Jasper, all right, see, Melchior, and Balthazar. When we go to Daniel, we get Mishael, Obadiah, and what's it, Azariah, something like to effect. Yeah, yeah. But the same thing that mix you up with the Yeah, dem do, because what happens that the things that the, remember, you know? Fountain of light, dem, you know. Ah, 'cause the thing is that now we come out of the cosmos. Fountain of light. When Father create we, I never know clay. Him take the dust. The dust have everything in it. Yeah. Everything in the atmosphere. Everything. But yeah, when I go dem talk about clay and the dirt and something like that. Yeah. The dust. Yeah, the dust, because the dust cosmic. Everything in the dust. And the white, guess what, the white man know certain things. Dem tell dem, dem sell the vitamin and irons. Yeah. Yeah, but they need those things because what the earth have dem something. So dem want rip off Africa, so Africa have all the mineral dem down there. Yeah. You know, see, but it's a different level that, you know, we have to just watch it, watch the football. The levels, man, because let me tell you something out there. You see, all the man I call you now. Yeah. If you in your original state and have your original name from African mother, yeah, you don't know whether you see this got that different. Yeah. Maybe I wear diamonds and rubies and jaspers and something there. Yeah. But we still have to wear dem something same. When we go back home, 'cause we have to go back home to take a part of the thread that. I know that. Part of the thread that, you know, we have to go back home, 'cause that's where we come from. So, facts that, man. Yeah, mi go Africa already, you know, and the happiest time not for me when mi go Africa. When mi come out, mi a tell yuh seh the ground and the people dem and the air and everything. Yeah, man, you feel, I say, yes, the home, the back home right now. I feel it. Yeah, man. Jah doing work. Yeah, man. You see.